Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikore mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thengio muthia mwahu wa team Daily to team ya Nothing But Prayers ni egwatiro hotani thutha wa Samido kwa apologize na kuhoya arekerwo a Kenya hamwe na mashabiki maria masupportagie Eddie magitiguna gikeno na mwihoko munene wa Eddie gukorwo agicokanwa na muthuri wake Samido kona ni wendi wa muini uyo marere ciana ciao me hamwe na Samido akorwo akirekereria ndomereri ino through kwetukira his new song rwimbo rwake rweru me hamwe na Joyce wa mama rwimbo ruria ruretwo wendo witu. Samido akiririkana haria marutite wendo wao na kuraihu kuria maumite na Eddie Daily kuma muthenya uria amurutire kuria aciari yake na kugia na kiriko ati ni ari muroraga wega mbere ya kugite na wari mwari thiini wa kihiko kiao thutha wa Samido kugia na ndugu yake wendo na muteti Senator Karen Nyamu ja wa kihiko kiao undu uria watumire Eddie auge ciigana ni ciigana na riu thutha wa Samido gukorwo agithingiririo maranirie na Eddie na makorwo makiohanira make mucii wao me hamwe riu muini uyu ni arekereire rwimbo rwina ndomereri ya kuhoya apologies kwi Eddie haria ataririe na gwitikira nima ni amuhitiirie agithaitha Eddie acoke marere twana twao me hamwe rwimbo ruria a Kenya mahithuritie ita special dedication kwi Eddie Daily to Samido akihoya auherwo andu makiuga ino ni njira ya mwanya Samido ahuthirite kuina na kuhitukira rwimbo rwake akahoya apology Eddie acoke Kenya but Eddie gukinyiria hau ndari undu augite tukihoka and looking forward to Eddie akorwo agicokeria baba wa twana twake macokio niguo makorwo makiguithania. Kikuyu Daily News, subscribe.